Eite hi tengah kikhawm. Ka lianin kikhawm ci maw? Bang hang kikhawm, bang vai-a kikhawm i tam? A kinohset ngeingai ding. Khaini peuh muam khawm ding. Ek le tuibuk peuh muam khawm lingling ding. A muam loten zong a gimna mong zakpih ding. Za peuh tep khawm lingling ding. Bang vai-ah ei teng pai ngeingai lai zang? I nasepna i pute kiang nuamsa lua pai maw? Ei kei le i inn nuamsa nawn lo. Hi lo maw? Bang vai-a pai? Pasian bia khawm dingah pai hi hang. Pasian bia i cih ciangin bang va hih i a le? En bang va hih lai dang hiam? I Pasian biakna teng i kipat panah tu ciang nong ngaihsun kik dih, bang teng sem khin? Thu ngen khin. Drum tum, keyboard tum, lawmte, nungakte, langsa, teti, teci pang, teci pang ci ni maw, teti pang. Teti pang gen pang mai le hang. Ei kama teti pang ci na. I pan tak ciangah ko khua bang khat ve, ko khua seza ngai ve. Hia Doctor Kapte khua. I se. Lawm nang kua kua ci, kei Sezang ci, amah bel khuapihte ci. Ko khua khat in ah, teti pang nuam lo mahmah in ah, pang in ah, bang pang hiam cih leh. Tua laitak ah an huan na ding sing om lo tak ciangah sing pua dingah paikhia. A pai a leh lamkal khawng khat ah sing phuksa lum khat mu in ah, upa vingveng. A nipi ni ciang man teti pang. Pasian hoih lua. Sing khul ding, an huan na ding sing khul ding om lo pai. Sing tom ding, gim ding ci ngaihsun kawmkal ah, a kiphuksa na kiu in sawnsawn. Upa ding bang, halleluiah. Tua pen teti pang amah lawp lua hi kisa lua hi maw? Teti pan cih pen tua hi lo. Kawlpa baih lak hi in ah, teti, teti khan. Ei nuntakna ti khan za dongah i sepnate kigen hi. Jesu Khazih hanga i ngah gupkhiatna thu. Sih, a si ding kim lai, teti khan maw tua. En pen bang. Teti khan ding lawm mahmah pai lanlan in ah bang gen. A sing gukna pen. A sing gukna peuh gen maw ve. Tua bang teti khanna ahi lo. Pasian itna, Pasian gupkhiatna teti khanna tampi tak za. Pasian min phatna za. Pasian bia. A Mangkam khat ah ka zak khat pen hong gen kik leng. Kikhop pai ma in ah, Mangkam ci leh pau hong gen. Kikhop pai ma in Pasian tawh kiho in, Pasian tung thu gen in. Before, kikhop kipan ma, before the worship service begin, speak to God. During hih worship service laitak in ah ci, Pasian na biak laitak worship service hun laitak, during this worship service, let God speak to you. Amen. Pasian in bang hong gen tam, Pasian in a deih thu bang hong gen tam, lasakna tungtawnin, Lai Siangtho kammal hanthotna tungtawnin, thungetna tungtawnin, khat teitei, khat teitei, Pasian kei bang gen nuam ci. Let God speak to yourself. Tua khit teh, service a man khit teh, speak to one another. Den ciang hun man khit ciang khat le khat kiho ding maw? I hun sungah kiho lo ding hi. Bang tawh kiho ding? Pasian i thugen. Bang tungtawna? Lasakna tungtawna, sumpi piakkhiatna tungtawna, tu lian laitak le Lai Siangtho bulphuh, Pasian kammal ngaihna tungtawnin ah, Pasian kei bang gen nuam hiam ci. na lungsim kongkhak na hong in. Amen. Khatvei busili. I zang ei a busili. Busili lo ei maw busili. Busili le wa na bante, na bante den bang kici a le? Wa Japan na bante mate kul bang mate. Bang a kimawl a pen? Sumo. A Japan pau ma sumo. Ei pau le sumo. Tua bel hoih phak ina. Japan pau ma pau mai ni sumo maw sumo. Tua video en ten uk i thei ten na khat i veng maw. Ong kol lo mahmah. Thau lo mahmah. A gawng penpente zong thau cih ka thau e. Tuate khatvei Bruce Lee kiangah pilna sin dinga va paina. Tua ciangah Bruce Lee na sabuai khat lai na tua tuisa zinoi cian maw tuisa hai pia ina. Tua le tua sumo pa zong a hai hong lai na sung. Tuate Bruce Lee zong sung ina. Bruce Lee pen bel a hai en lo ina. Sung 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 in tua le hong let. Dim let e a niangtui maw a hai. Tua cianga a mithau pa sumo ina. A pilna sin ding pen kua ta le Bruce Lee tunga migolpa mithau pan pilna sin ding a pai ahi maw. Tua cia Bruce Lee na niangtui tawh zin lo in. Tua cia Bruce Lee na tua a niangtui sung ina en lo ina sung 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 tua le dim let e hong let khia. A let khia tak cianga sumo pa na ei hoih ta hoih ta dim let liang hi ci. Bruce Lee na hua pa kiangah hong gen ning. Nang pen kei tung pan pilna la nuam ang pai hi loin kei hong san nuam hi ci. Nang a pen na sungah dim khin. Hih niangtui hih zinoi ciang a dim mah tawh kibang. Bangmah kong hilh ding om lo hi ci. Bang hang? Kiphatsak. Na sungah na khempeuh dim ta. Lut thei nawn lo. Dim. Kong hilh mah leng zong lut lo dingin lel lel ding ci. Biakpiakna i cih pen biakpiakna Pasian tawh kizopna hi. Worship is a relationship with God. Pasian tawh kizop hi hanga tunin kiphatsakna lungsim tawh i lut le khat zong lut lo ding hi na lungtang sungah a thak hong lut lo ding. Na lungsim kongkhak na hun a kingiamkhiatna tawh na lutsak kei leh ka thugente Lai Siangtho kammalte lut lo ding hi. A dimsa nong pai mawk le lut lo ding. Nisim nisima a hawm kihawmsak ding ei kihawmsak tua leh thuthak le thumanpha nuntakpih ding lut bek ding. Kiphatsakna ci dong gen nuam lai ing. Kiphatsakna pen a man le a man lo um. Kiphatsakna gina le gina lo um. Kiphatsakna gina lo cih pen bang hiam cih leh nang neihsa hi lo a, na nu na pa neihsa hauhna tawh na kiphatsak leh tua pen kiphatsakna gina lo. Tua ciangin ah kiphatsakna man hong gen leuleu ning ei, a gina maw, tua pen bang hiam cih leh mel zong hoih lo, min zong hong ngai lo pah lel, i kam zong khum lo, min zong zak nopsa lo, sum zong nei lo, min zong hau hong sa lo, en la piakhia zo lo, pil lo, min zong pil hong sa lo. A hiang kiphatsak veve pen kiphatsakna man ahi ve. Bang hang hiam cih leh bangmah kiphatsakna ding thu om het lo a kiphatsak teitei te pen a gina kiphatsakna hi. A hang khat peuhpeuh om a, a pa hau, ka nu hau, pilna buaih ngah ing, doctorate ngah ing, siamna nei ing, ka lawm ka gual tam hi cih suan khat teitei nei a, condition khat tungah a kinga kiphatsakna pen a tuh. Nang kiphatsakna ngaihsun le tun. A gina maw, gina lo? Aw, kiphatsak maw no? A kiphatsak hi maw? Tua pen a hang khat peuhpeuh pulphu a kiphatsakna pen gina lo ka cihna bang hang hiam cih leh a zenzen in sum hauh manin ah kiphatsak na hih leh na hauhna hong bei leh kiphatsak nawn lo ding na hih manin citak lo, gina lo hi. Ahi zongin tuna, tu laitak bang ka minthang hiam cih leh movie bang hi ta, Korea te minthang mahmah hi. A siam i cihte kuate hong kiphatsak lo mahmah, gilo lo mahmah, sesa in ah tua pen a kiphatsakna bang pen bel bang hang, hauhna maw, melhoihna maw, ulian suahna maw, kiphatsak lo mahmah. Huathuai zah dong hong kiphatsak in a tenteh a kiphatsakna a bulphuh khempeuh hong bei takteh hong hehpih huai lo pek mah leuleu ve, ei bang kap liang ve maw tua ei. Hehpih huai kei tina pen kilo sa lua. Ei bang a gal pana tua ka gente khat Kawlte i Kawlgam a ci e, i yosian hong tun cil ci e. Ua datsian lai dia, datsian te hi le khut tawh kipei dia ci e tua lai taka. Tua le Kawlte a mentate pen lusute na a huak ahih tak ciangah a pritate heh lua ci mawk ai ve, a pua a pritate maw. Tua bangah mentate kibawlsiat ding tak ciangah tua zosian lakte inah mipite pen heh lua maw cia suang khong tawm le tua zosian deng ding mawk tai cia maw ua. Ai takpi. A um a nui nei a, a um lua nui nei a. Ai pen a heh a nui nei a. Tua mipi pritate in pen tua zosian peh ka pen den sawm ta mawk a cia heh lua e tua bang hang mentapa bawlsia cia. Tua ciangah a zosian hongte cininah tavuan neite na khawl lai un i zosian a man nai lo hi den te mentapa hong zo kik ding hi cia khawl khop kei. Zosian kipat cil tua dan ahi Kawlgam ah maw. Amau pen bel a mentapa si ding sa mawk ciangah hi lo den teng zo kik ve ding lung kikei un. Tua bang hang gen ka le guai tua thu pen. Kiphatsakna man le kiphatsakna man lo a gen hiang a. Tua banga a hang khat peuh tawh kinga a kiphatsakna pen hong hau kik leh a zawn tak ciang kingiamkhiat hi ven maw. Tua pen hong hau kik leh kiphatsak leuleu maw hi, tua bei thei lo ve. Tuni-a tua kong gen pen i thulu thupha ngah ka hi hiam? Am I blessed? Na kidong vo nang le nang maw. Kei nu, kei pa thupha ngah ka hi hiam? I thupha le kiphatsakna hong gen khawm veng maw. A tawpna lamte i gen kik man kei leh hin cin a hiang tua dan in ah ngap phot dih nei thu. Kiphatsakna a tuh, ahih kei leh kiphatsakna a man ahi zongin ah, a man lo, ahih kei leh a gina, gina lo, a nin bel a hoih om kei e maw. Ahi zongin ka gen nupa, kiphatsakna i cih zong bangmah nei het lopi mah i kiphatsak pen a man hi a. Tua bang kiphatsak mi khat in ah Jesu a muh teh, Jesu hong kimuh ciangin ah a vekpi ah man surrender ap thei e. Ahi zongin hauhna hanga Jesu zong om a leh, pilna hangin ah, pilna deih mana Jesu zong hi a leh, a pilna a muh ni teh Jesu muang bek a, ahi a pilna a bei ni, a hauhna a bei ni, a cidam mana Jesu a zong, cidam nop mana Jesu zong om a leh, a cidam nawn kei leh tua nu tua pan pen a upna bei mawk hi. Tuni-in ah hiah thupha ngah ka hi hiam cih thulu tawh ei le khat vei kisittel ding e. Hong dong ning aw. ZBCM te i thubulphuh pen tu ciang dong khantoh thubulphuh pen hiam cih leh thupha ngah minam. A Lai Siangtho bulphuh pen bang, Late 33, tang 10 le tang 2-na hi. Sim dih ni maw? Topa Pasian ah a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minamte thupha ngah ahi hi. Hih Lai Siangtho bulphuh in ah mite in bang ci hiam cih leh, tua leh Zomite thupha ngah minam i kicih pen bang hiam i thupha ngah? Ki-question ahi ve. Zawn cih taka zawng, university gina khat zong nei lo Zogam ah, doctorate scientist khat zong om lo. Siavuan, prophet bang a le a thuk uh siavuan ci zong om lo, khat zong om nai lo, tu laitak Zogam ah. Om ngei phial zong a tua tak a ki om lo hi mai. Sum le pai ci leng lah a hau mahmah leitung bup a minthang om lo. Ci-in ah pawlkhat in ah hih thupha ngah minam i cih pen eite pen thupha ngah hi lo hi hang ci-a a gengen pawlkhat om. Pawlkhat in bang ci leuleu, tua hi maw leh thupha ngah i cih pen sum maw, thupha i cih pen sum maw, thupha i cih pen pilna maw, buaih maw, hi lo hi ci-a a gen om leuleu. Tuni a i gen ding pen, am I blessed? Kei pen thupha ngah nu ka hiam, thupha ngah pa ka hiam cih tu nong dong ning. Thupha ngah kisa na hiam na nuntakna? Thupha ngah na kisa hiam? Na nuntakna thupha, hih Singapore nuntakna hi ta leh Tedim Zangkong maw, thupha ngah na kisa hiam? Tu lian na nuntakna tua hong dong ning ei. Na hihna bangbang hong dawng le cin maw na, thupha ngah na kisa hiam? Ngah kisa maw? Tua leh bang hiam na ngah? Bang e? Cidamna. Tua leh cidamna ngah maw? Tuni hong nasep theihna. Tua leh hong dong lai ning, a zenzen in den ciangin na ci na leh kisa veve. Tua leh thupha na cih bang hi ding? Pasian ei ta ding a si. Tuni a in bel Late 30 tu a kisuam ta ki ci. Tua tengah thupha om bel en bel wa ci. A lai nong mu ai cia maw. Nang mimal nuntakna kingaihsun dih le. Pawlkhat in ah thupha ngah kisa hi mah hang hiam cih leh ka cidam hi. Tua leh na cidamna thupha hi a, den ciang na maw le cih leh thupha ngah lo hi nu hi sa lo hi nai ciang a. Pawlkhat in hi veve. Lametna nei. Lai Siangtho sung ei zong a thak ei zong thupha ngah na sak penpen mi khat. Khat bekbek ei maw? Khat bekbek hong gen dih ve uh. Mi khat in khat maw? Abraham e. Abraham maw? Abraham thupha na ngahsakna a hang hong gen lai lo. Pasian muang zahtak. Pasian lawm hihna ngah. Pasian lawm hihna ngah. Tua leh a dang zong lai. Hih lam pan om dia. Khat, khat, kua e, David. Bang hang? Ya, Siamah Hau Pi in ah David thupha ngah ka sa hi ci, bang hang hiam cih leh Pasian in ah tuucing za panin ah kumpi za ci. Tuucing bel ut het lo dan e maw, Hau Pi. A ut pen bang, kumpi za a ut. Tua a zenzen in a kumpi za bang a ngah lo man a ngah lo suak ve thupha. Hih lam pang om lai na, i gen. Mi khat bek ei maw, Lai Siangtho sung. Kua e? Joseph. A hang bang? Oi, thongkia. Thongkia nuam lo mi a ko thupha. Joseph lai Joseph. A man nai lo ciang a. A thongkia na hi kei le a gen gen le maw, a thupha ngahsakna pen thongkia a hiang suak ka ti ci ei maw, pha lawm ei. Thongkia ngei, sanggamte na bawlsia i dong na tawpna ah Pasian in ah Egypt gamah kumpi ve lo maw, kumpipa in nuai-a thuvai hong piak koih maw ci. Tua hi maw le bel i sanggamte ni gen thupha ngah a cih pen bang hi ding hiam cih leh ulian suah ding ok ding lo kai ve. Ulian suakte thupha ngah a tuat hi ta maw. Nih, ngai lai ne, kua Lai Siangtho sungah character menta menta mi no i na etteh pen na model uh kua thupha ngah na sak pen hong gen lai bo. Johan. Kua e Johan ci? Aw, sem maw. A hang bang? Jesu it penpen ngah. Aw, Jesu it penpen ngah. Jesu it penpen ngah mana bang? A tuam sang. Amah le amah zong Jesu it ahi lam kitel thei. Mangmuhna. Lungdam ei le, Jesu itna, Jesu cih pen kua? Pasian i ven maw, Pasian itna. A dang om lai na? Om lai bawh dih nai no. Om nawn lo maw? Esther ci. Oh, Esther. Oh, Esther kumpinu maw? Pa hang. Amah tangah khat in a pin Pasian kumpi za koih. Oh, kumpi za koih, kumpinu. Kumpi ut theih teng ei koih. Hoih mai, hoih mai maw. Kumpi ut lo sangin a maw. Nasem sangin kumpi ut hi mai ve. Tua hi leh. Ken bel ka lamet a. Thupha ngah Solomon hong ci ding ka sa lai ve. A diakdiak tangval papi pawl bang Solomon a ci ding a tua ci kuaman ci lum maw ke Solomon. Ha? Kei ci papi te hi bo. Papi tangval pawl pasal pawl ci ding a ci e. A hang bang hiam ci leh. Solomon pen pil hi ven maw? Pil lo mahmah. Tua ciang bang hi lai? Kumpi hau. Solomon in a zi bangzah nei? Tul maw? Zipi 700 le zino 300 hi, gawp leng bangzah? Tul. Hi na, Lai Siangtho sungah a kiciamteh lo. Amah ulian sa ciang maw, a vah kawikawi ciangin a ning kaikai pawlkhat om tuak lai a ci. I uliante kidawn ciang a ning kai pawlkhat om ai maw, tua a ning kai. Tua teng tawh gawm leng bel tul val hi lim lim e, Solomon maw. Tua hi na, Pa Khup in hampha sa ai na. Solomon pawlkhatte na bang hang tel. Leitungah a pil a kigente kua? Solomon. A thukhenna pil kisa lua maw? Hau kigen leh Solomon kan hau zom lo. Ulianna kigen leh kumpi khat. Tua ciang hauhna bawng a ni khat a kan kigo a bang kusung a tuhun bang leh a tana bei ding hi maw ka ve. Nasepna hau ngiat. Ahi zongin kuaman Solomon ci lo na maw na. Khat in bel ci a hang pai tam gen pang mah ve ne. Bang pen. A pilna maw? A zi hau khawng maw? Ai zong ke, zong lai ni aw. Solomon i sih kuana laikhak kammal na sim kha i a. A nuntakna nunung lamah a laikhak. A mawkna pi. Tua ei pau in bang ci le tua Lai Siangtho mun pen? Thuhilh kik. Thuhilhna ci maw? Thuhilh kikna bel ua Deuteronomy hi na thuhilhna ci na. Leitung mi i kamtat zia ding, i kampau zia ding hong hilh Lai Siangtho thuhilhna ci hang a. Tua thuhilh siapa ci zia na bang tung pan a le. Thuhilhna lian 1 ah bang tung pan? Na khempeuh a mawk napi thum vei ci zia na hi ve. Kipsakna maw, thum vei ci pen Lai Siangtho sung thum vei hong hihna ka le confirmation, kipsak, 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 a mawk napi ci. Nisuah zong hong suak zel, tum zel. Hih banga kipeipei lo inah. Zingsanga tho in an ne in, nasep kuan in, sun an ne tua cianga Singapore banga nitak khuang zingin na sem, khuang zing ihmu leuleu tho zingsang tua mah hi lo hiam tua nasep tua tua. Tua hi maw kai ve. Tua hileh Solomon inah na khempeuh a mawk napi cih, a mawk napi nothing, everything is nothing. Na khempeuh a mawk napi thupi a sak om lo. Thupi i sak loh laitak i nuntakna pen a sang ahi a, a ngiam ahi a. Thupi sak loh laitak. Oi, le kibak, poi nih phalian maw hi. Thupi khat, thupi i sak khat zong om loh laitak pen i nuntakna mi hampha a, mi hamsia. Ahih kei leh kammal mi nuamsa a, mi lungdam a, ahih kei leh mi lungkia. Gentehna in ah, kei bang tun hih ka puan tung silh le so ka ngaih a thupi sa vet lo. A hiang thupi sa mahmah in hong silh. Koi hampha zaw ding? Zi nei thupi sa ngiat lo hi ka zi. Enen hadah mah a si mah tawh. Ulian ten thei ding e ua, tun za maw tawh hawlpa. A ci khat maw. Bang zong ka ciam ni la gen siam maw cia. A lungke gawp thei ci maw. Pasal nei thadah ngiat in lasak a siam, la siam a sak mana tenpih. A mel in lah tha ngah lo, la sa le tha ngah kik. Zingsang thawh limlim a la kisaksak ding lai sam lo ci. Nitak luppuan ding khawng lasak au au ding lai lo. Cih bang khawng tha ngah vet lo cih te mi hampha hi a, mi hamsia, mi hamsia. Solomon kumpipan tua thu a gen laitakin thupi a sak om lo. Kumpi a sep zong thupi sa lo. A hauhna zong thupi sa lo. Mawkna sa ci leh tua laitak lungkia mahmah cihna hi ve. Depression, nak lut mahmah. Lungkia ngiat. Thupi a sak khat zong lo. Tua ciang a ngat suksuk, a ngat suksuk in a tawpna na sim kik leu cin a thuhilhna a tawpna ah, a tawpna chapter ah maw, bang tawh khup hiam cih leh thu dang om kei. Mihing hong kipiansakna a bulpi in a bawlpa Pasian thu man ding le ama deihna zuih ding bek hi cih tawh hong khup e. Tua tawh conclusion hi. Tun zong ngaihsun leng khat veve, leitungah i pianna a hang ngaihsun leu cin thei zo lo hi maw. An nil ne, an ne in ah, an bang ni zo kei leng ang, i nek tawh i nek a vitamin ne. A bang hi mawk, a bang hi mawk. Tha bang bei leh sum tawh le na thaza kisun hi lai. An tampipi ne un maw hi leitungah. An i nek zawh ding, i duh a lim thei le na dinga sum thalawh un ci, sum thalawh nga nga kin ne. Takan ne. An ne zo lo te bang thu kingetsak. Hong ci dang in an tampi ne in. A bang, a bang vai a tua ne ne pong hong ci ngaihsun. I vai maw, leitung i vai ngaihsun. Ahi zongin i lungnop ni, i lungdam ni teh tua i an nek khat mahmah nuam ngaungau leuleu. Amen. An nek khat i kiholim, i nuih lingling ci khawng nuam sa mahmah, kilungkim mahmah. Tua bang dan a lungkim mahmah mi khat om leuleu Lai Siangtho ah. Ahi hong gen kha lo na ve maw. Haksatna namkim thuak in ah, satna zong thuak e. Job. Job peuh hang hang lo maw, Job no ba. Paul, Paul. Bangzah ta in Paul nuntakna gen thei hiam cih leh maw, a mel a sang gen masa. Kuamah lungkia kei uh maw. I Lai Siangtho sung om lo in ah, Paul i, Paul and Thekla cih laibu khat om e. Tua pen, tua laibu sungah historian te atna, amau a thei khate at kik tuang tangthu om in ah, tatpong ka zaih khat a lo e man maw tua. Paul pen tuntom, a tun ni a mina. Tua ciang a tal ko, a tal pen kua teng bang tu. Tam lo liang ni. Kua pen ding ci kai kha lo. Om pe la om koi koi lo. Tua ciangin ah, bang hi lai hiam cih Paul pen a nak maw, a nak kawi, gol hi lo. A gol bel deih pha lo ne maw na. A nak a gol hi lo, a kawi, nak kawi lai. Tua ciangin ah bang hi lai hiam cih a mit, a mit hem lua mahmah ci. Paul hi a mel maw, a mel a sa pen mit hem, mit kai. Khualam bangah, bangah kimang ding hiam cih leh ak man ding a. Amah, khualam bangah ak khoi gawh nop ciang maw. Zingsang bang pen ak kong hong in na khah khin leng pen le i gawh le haksa na. Ak in pen mi in mit thei mahmah hi ve. Ahi zong mit kai ten pen ak en lo lo na mit kai ngai. Ak in pen en sa lo ma cia sok suk cia. Kham tung ma lo ak man ding a kicia ding ding ko. Paul i mel maw a mit kai, a muk, a muk, a nak kawi. Tua ciang a khuk tuah. A khuk zong tuah e maw. Khuk tuah kawm le bang hi lai hiam cih leh keng kuan. Action bel kilak sang dan hi. Khuk tuah keng kuan hi maw. Tuate a kiak takpi e. Tua ciang om lai hiam cih leh a mit tha ha lo. Handwriting hoih lo. A leh zi hoih lo ina. Tua aman a lai-at tampi tak pen secretary nei, tua hun lai secretary om ai bela a ngiat maw. Aman a dictate. Aman a kam tawh hi na, a student a hi na. Ahi zong Paul pen a theology hoih mahmah. A thu ngaihsutna le a upna hoih mahmah. Ahi le Solomon kumpipa tawh ngaihsun kal dih. Khat om lai. Paul in a zi nei lo ci leng hoih lo en, mu zo lo ci leng hoih lo en. Ahi zong Lai Siangtho siamte in a nei ngei ding hi ci khong bel gen maw, kikhen zong hi ding hi ci. Tua bel va kan nawn dah ni maw, hi zong hi vai pawk hong kipia lo hi te. I gen nop bulpi bang hiam cih leh Solomon kumpipa in a numei tawh zi hauhna in a lungnopna hi le bel nambat khat ding hi. Ei bel zi khat in i zong buaipih hangin maw. Pawlkhat ka cihna hi. Na nuam lo kon la. Pasal khat in i zong nih bang tua deih nawn het lo thei cih kong om hi na. Solomon kumpipa hun lai in bel le zite in thu nei vet lo te nuam le in cia. Numei cih pen van khat, pasalte i van khat a kikoih laitak hi mawk in, pasalte i lungnopna le kikoih laitak te. Tu la nei hang buaihuai lo maw. Tu hun bel piang kei maw, piang kei lo. I ciam ngam phial in piang. Ei zong i gen nop bang Paul in a khat zong nei lo, zi neihna lam panin a hehpih a, a tha pia ding om lo. A gilkial hun ciangin a, a na huansak ding, a pia ding, a hehnem ding om lo Paul maw. A hehsak ding maw. Bang bai zong a, a kikum, kam kuppih ding nei lo Paul hi maw, ka zi maw, a huh ding om lo. Tua ciangin a kumpi la hi lo amah. Genthei mahmah. A nasep bang tent maker. Tent maker cih pen, ama hun lai-a puanbuk khui ciangin maw, inn tenna ding a puanbuk a khui hi a, tua tua amau bel a hamphat mahmah na Israel te bel a neu lai uh a, a pate na amau i siamna khat teitei siamsak hi mawk ai ve. Tua hang ei Topa Jesu bang siam? Lettama. Lettama siam kici maw. Skill khat teitei guan e. Paul zong a pu a pate i Puankhui siamna man nei in ah tua tawh kivak in ah. Tuhun banga Pasian nasemte ka hamphat, i hamphat mahmah bang thu um mi um khin i ciangah tuate hong vak na ve ua. Tua tak bang kei hi Singapore ah pek khat zong bei lo hi lo ahi. A na leite na bei tangtang ahi aw, kan nekna. Kei a bei lo bek hi in ah, hong piate a bei tangtang ahi ve. Ahi hang Pasian nasemte itna tawh bei nawn lo ve, thu um mi um khin i ciangah. Tua hun lai-ah a thu um mi om nai lo mawk in amau a um ding a zong tawm hi mawk ahih ciangah mi huh ding cih om thei lo. Amau thalawh tawh amau nungta. Paul uh. Pasian thu gen sunsun leh a langpang ding kua? A bang khua sung pan leh Jews mite sung pan hong paikhia. Topa Jesu mahmah zong a sanggamte um thei lo leh Paul zong ki-um dekdek lo ahi. A tawpna ah sap thuak ei, thong tung ei. Tua pen lah Philippi a lian 4 a neu 13 bangah leh, kei hong thahatsak Jesu Khrist hangin hih na khempeuh a zo thei ka hi hi ci. Hih a cih pen a tungah na om ahi ve, a tungah bang om a leh 12na, 11na ah. Gilkialna ahi zongin, dangtakna ahi zongin, zawnna ahi zongin, hauhna ahi zongin, a tungah gen in ah, hih teng khempeuh kua hangin thuak zo ing ci? Jesu Khazih tha tawh thuak zo ing ci. Tua ciang bang a lai Paul in ah, Philippi a lian 4:16 khawng ah, kong cihna na lungdam un. Ka hong ci kik hi, tu na lungdam un. Rejoice in the Lord. Kong ci kik hi, na lungdam un. Solomon kumpipa in bang, a kamvai khah bang, na khempeuh a mawk napi hi. Paul uh kam bang, na lungdam tawntung un. Tua gel kua hampha zaw? Paul uh pen zawnna, ngauna tawh kidim mah ta se leh a lungtang bang ci? Bang tawh kidim? Lungdamna tawh kidim. Lungkia ngei lo, nuamsa lel. Kua hang? Jesu hang. Solomon kumpipa hau mahmah, ulian kumpi minthang. Ahi hang bang ci a lungsim ah? Leitung cimtak. Hi mawk ahi ve, leitung cimtak. Ko khua bel leitung cimtak Zangkong pai khat om ven maw. Tun Singapore bang cimtak lo cin ko teng pai mawk ni maw, a minthan zawkna om lo hi maw leitung ah. Tua bang lungsim i neih loh nading a Solomon leh tua ahih manin tuni-in ah thupha ngah ka hi hiam? I Lai Siangtho dangdang sim lak lai dih hen. Late 31 simkhawm ding hi. Topa aw, nang kong bel hi, hong maisunsak ngei kei inla, na thumanna tawh kei hong honkhia in, na min hong ngat inla, hong honpak in, ka bel ding suangpi hong hi inla, kei hong dal ding mun kimuanhuai hong hi in. Sim lai le dang. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un, amah a bel mite mi lungdam ahi hi. Hih tengah amah a bel mite mi lungdam a cihna, a Mang lai bel blessed ti le kizang ahi. Ei kam in ah mun khatte ah mi nuamsa kici, mun khatte ah thupha ngah kici, mun khatte mi lungdam kici, a pek a kibang. Ahi zong a kammal khat pek la ni ci leng thupha ngah i cihte tua tua la leng maw. Sim lai ni le. Topa a muang a, mi kithasakte lamah a kihei lo, Pasian man lote lamah a pialkhia lo mi thupha ngah ahi hi. Hih tengah bang kammal zang? Thupha ngah. A tungah bang kammal zang? Mi lungdam. Khawl lo. Khawl lo cin lo bel tu cin ah kong gen lo mei huai. Thupha ngah. Tua kong dot pen thupha ngah kisa na hiam, na kisa kei hiam ci kong dotna. I gen khempeuh, i gen khempeuh na ngaihsun kik leu cin, tua i mawk leh thupha i cih bang ahi tam cih kikum dih ni. Tua gen dih ni. Thupha i cih bang. Mate a lian 5 a neu 8. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Bang e. Hih Lai Siangtho Topa Jesu kammal ah mundangte bel bang hiam cih leh lungsim siangthote in ci. Hih tengah bang ci? Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite ci. Mundangah lungsim siangtho mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah hi ci. Tua hi leh a muh ding bang? Pasian. Kuate in mu ding? Lungsim siangthote, ahih kei leh lungsim takpi tawh zongte. Tua hi leh thupha i cih bang? Pasian. Bang e? Pasian theihna. Pasian theihna. Thupha ngah i cihte in Pasian a neite cih leh thupha bang ahi a? Pasian ahi ve. A dang gen thulthul pongmawk ve. Thupha i cih in Pasian hi. Thu dang hi lo hi. Pasian ngiat pen thupha hi. Tua pen mansa mah hiam cih tun thupha, thusia. A pha le sia mai maw? Tuna ei mi khat in ah mawtaw khat hong lei in ah, pawlpi siate bang, ei, thupha ngahte bang ko pai ko, thu hong sak ne ci pai na. Mawtaw nei pen thupha ci lian ahih ciang bang pai thu hong sak in. Tua ciang a mawtaw tawh hong accident mawk uh e. Tua le bang hong hi leu le, oi, thusia ngahte, thusia ngahte. Pai bo, thu hong sak ni, hite i bang kua dau pai kei, thusia tung hi mawk e. A tunga thu hong sak lungdam kohna bang, mawtaw. Mawtaw pen bang sa, thupha sa. Tua ciang a mawtaw tawh tua sia. Oi, dau pai kei, thu hong sak ni, thusia tung mawk a ciang. Thupha hi a le thusia tawh kigawm ngei lo ding hi. I kammal in ngaihsun ve ang, thupha ci khin a mah a sia lut ding. Leitungah sumhau mahmah kuate, a zawng lote, sum neite ci bang nei maw? A gam in en gen ci leng, tua tak bang leitungah top 10 a kitelna America lakah, America kua a giat om ahi ve. Mihau giat maw, billionaire giat. A dang khat sa pengah om. Khat pen India. Tua lakah ei theih dingin ah i Facebook bawlpa, koi ta min? Mark, bang e? Mark Zuckerberg. Amau bel zu ci kei ve, Zuckerberg khawng ve. Tua pa hi in ah, billionaire hi in. Hau cih taka hau. A hiang amah thu um mi hi nai lo hi. Thu um lo, Jesu um lo ve. Mi tampi takin Jesu um lehang hau ngiat ding, sum le pai hau ding ci, sum pen thupha lian a lai dah. Sum zawngte thupha ngah lo ci, sum nei lote thupha ngah lo ci. Tunin gen nuam ing, sum i cih in thupha hi lo hi cih thei ni. Tua sum pen thusia maw? Hi lo, tua bang ahi a? Siam lua. Koi, koi, koi hi thupi ei. Sum i cih in bang? Sum hi lo. I cih in bang? Sum pen laidan hi maw? Laidan hi na. Na gil a kiam mahmahte tua sum na ne thei a? Ne thei lo. A khek nading van om kei leh tua sum i gil a lo hi. Amah tawh kikim, tambu kikim van khat na om kei lailai leh tua sum pek mah na inn dimin na nei hangin, sum tungah na lum liang phial zongin, tua sum in ah nang pen na kilungvahsak lo, hong lungnuamsak pek mah lo ding hi. Tua hi manin sum pen neutral. Ei pau a bang? Ciani. Ei pau a ciani maw, tua cian te maw. Ciani ci maw, ei pan bang maw, den thei kei maw. Neutral ci pen. Kaingawi. Kaingawi maw, sum i ci pen. Thusia zong bawl lo, thupha zong bawl lo, sum pen ama thu a om le bangmah sem thei lo hi. Bang hang hiam cih leh sum in nuntakna nei lo, gamtang khia thei lo. Na zat tak ciangin manpha bek a. Tua hi leh Jesu Khrist a nei nu, a nei pa in ah tua sum hong zek tak ciangin, tua sum pen manpha pan hi. Amen. Thupha ngah mi khat in hong zekte tua sum manpha pan hi. Tu laitak leitung i buaipih kua, leitung bup buaipih kuate, IS i cih maw, Islamic, Islam gam, leitungah Islamic gam a phut sawm ISIS. A long form bang a le ISIS, ISIS. Islamic State, leitung a phut ding ci maw, koi mah. Tua ngimna neite na, extremist te na, ei sang sum hau zaw ei. Amau in a nek tawmte patau kei ei. Million billion na uh hei. Pilna ei le, tuate nak pil mahmah. A pil luat man un ci. Hih America a World Trade Center a susia ding mite pen tan 10 ong lo kizang lo ding ci mawk hei. Pil lua kisa uh a na chemical tawh na tampi tak a bawl thei mite kisam hi. Tuni in ah ei Zomi sungah thupha i cih ciangin Pasian ahihna kingaihsun kha loin van khat tawh kiteh deh manin kipuk den hi ei mi sungah maw. Tuni in thupha i cih in Pasian neihna hi, Jesu muhna hi. Amen. Jesu in Topa hi, Jesu in Pasian hi. A thei a nei khempeuh thupha ngah lian hi. Thupha ngah nu hi teh. Tua tawh ciah in sum pen Pasian kisam a sak a leh hong zeksak ding hi. Sum pen lai dan hi, van hi. Kisam mah hi. Thupha tawh identify ngei kei in. Thupha in Pasian hi. Sum pen neutral hi, bangmah bangmah a man thu nei lo hi. Na zek siam leh manpha ding bek hi. Pilna zong na zek siam kei leh siatna tung hi. Mipil tampi tak sia hi. Tuni Zomite sungah thupha i cih in Pasian hi. Pasian i cih in thupha hi. Tua tawh inn lam nong ciah uh teh, tua tawh ciah un la. Sum le pai zong tawh ciah veve un. Tua hi leh kibuai nawn lo ding hi. Pilna zong tawh ciah un. Bang hang hiam cih leh, tuate nong ciahpihna uh leh Pasian thupha i lam nong telna uh leh kipuk ngei nawn lo ding, kisia ngei nawn lo ding hi. Amen. Mate a lian 6 a neu 33 bang ci. Pasian gam le, aw, pan pha ni. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsun masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi ci. I zon masak ding bang? Pasian. Thupha ahi Pasian zong masa le hang. A dangte bang ci ding? Nget nangawn kul kei, hong kipia thuah ding hi ci ziau. Amen. Deih mah hang e, sum deih mah hang, minthanna deih mah hang, hauhna deih mah hang, min le za deih mah hang. Zong masa kei ni. Thupha taktak Pasian tawh kimu in, tua hileh a dangte na piak thuah lo ding. Nget kul lo a kipia thuah ding zaw hi. I nget taktak i zon ding bang? Thupha zong ding hi a. Tua thupha bang? Pasian. Tua hileh thubulphuh ah Zomite thupha ngah minam i hi hiam? Lut kik ni. Kei thupha ngah ka hi khin hiam? Jesu Khrist Gumpa Honpa Topa i san khit a, Pasian tawh kizop a, relationship i neih khit a, lungmuanna le Pasian sungah na khempeuh na ki-ap ngam leh thupha ngah taktak nu na hi hi. Amen. Thupha ngah taktak i hi hi. Ciamna kip thupha sa dih ni maw, i vekpi ding to ni na. Ciamna kip thupha Jesu kei a. Ciamna kip thupha Jesu kei a. Pasian vanglian bang hong ciamsan lam a, hotkhiatna luapa Pasian leisa, Pasian lo a suak ngai ni ei. Tuni-in ah Jesu Khrist Gumpa Honpa Topa a sang mi, a piangthak mi, Pasian nei mite thupha ngah taktak mi hihna Topa tung lungdam ko khawm ni aw. I kam ngiat zong tawh ko ding. Late tang 1-na, mi nuamsa i cihte, migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi ci. Amah pen lui tui luang gei-a kisuan, ama gah huna gah den a teh a vul ngei lo singkung tawh a kibang hi ci. Thupha ngahte i nuntak zia, Pasian a lungngai tawntung, sun le zana thupha ahi Pasian, thupha Pasian a lungngai tawntung mite thupha ngah taktakte hi. A gah hunin gah den ding Topa'n ci hi. Tuni-a ei thungai thuza, Pasian kammal a za a ngai kha khempeuh tungah hih thupha Pasian a thakin hong tung ta hen. Amen. Tuni-in i lungdam zahzah Jesu Khazih in ah hong gupkhiatna thu hangin amah Pasian tawh kizom thei ziau in, Jerusalem biakinnpi bekah Pasian om hi cih hun hi nawn loin, mun khempeuh ah Pasian om ta a, nidangin Jerusalem biakinn bekah a pai zote bek Pasian bia in kituacin, ahi zong Topa Jesu in ah Samaria numeinu tawh hong kimuh teh, ken a man takpi kong ci-in ah, tu-in ah Pasian a biate in ah kha ahih mah bangin Pasian bia khempeuh thuman thutak tawh kibia ding a, tua bang biak hun hong tung ta hi. Kei leitungah mihing in kong paina hangin tu-in Jerusalem bek kibia nawn, kipai-in Pasian kibia nawn lo ding a, mun le mual bulphuh biakpiaknate kinusia ta ding a, hih mun bekah Pasian om hi cih upna bei ding a, kei mimal in kong tunsukna hangin leitungah kong om nan hangin mi khempeuh Gentile-te nangawnin, mawhnei Gentile-te nangawnin Pasian thuman thutak tawh bia ta ding hi a cihna. Jesu Khazih mihing bangah hong piang a, eite a dingah hong paina hangin eite in tu-in hih Singapore khuapi sungah Pasian suakta takin a bia thei hi hang. Topa minthang hen. Tua bek hi kei ei, hih biakinn pan na pusuahkhiat i ciahkhiat tak ciangin ah na inn sungah na nasep kawm laitak Pasian bia thei hi ci ei. Na huan laitak Pasian bia kawm thei ci ei. A hang kua hang? Jesu hang hi. Amen. Siampi dang kisam nawn lo a, Jesu Khrist tawh na kipawlna hangin na lungkhamna zong ko pah thei cin a, na lungdamna zong ko pah thei cin a, nuamsa tak Pasian tawh kizom thei pah. Na huan kawmkawmin, na nau tawi kawmkawmin, na nau sial kawmkawmin ah biakpiakna bia thei ta hi teh. Tua hamphatna a ngah hi hang. Biakinnpi ah i vekpi in kikaihkhop ciang nuam mah hi. Thalakna ding mun hi. Thala sa in ah, thangah sa in ah, i nasepna mun tek a zuan ding Topa hong siam ta hen. Monday panin ah Sani ni dongin ah, tuni-a i gen thute Kha Siangtho in thupha hong piaksak hen la, hong phungvuhsak hen la, kal khat bek hi lo khantawnna dingin nuntakna bul, nopsakna, Pasian thupha taktak in ah tel semsemna le thupha ngah nu hi ing cih lungsim muanna a thakin hong tung ta hen. Tua tungtawnin sum le pai i ngahte thupha in kai ta hen. Mite a dingin cidamna suak ta hen. I pilna ngahte mite a dingin khantohna le damna suak ta hen. I thatang i hatnate mite a dingin thupha i pan ding hi, thupha suak ta hen. Ciamna kip thupha Jesu kei a, Kha Siangtho hong ciangsak thupha. Thil kong ngah kawm hi, ka en tho hi. Hawlkhiatna luatpa. Sia sawpsa. Sia sawpsa. Ka gengen ding hi. Ka gengen ding hi. Ka sasa ding. hing ciah lungdam thei tawntung dingin nam thum pawlkhat i biak Pa Pasian kiang panin i Topa Jesu Khazih hong gupkhiat lungdamsak tawntungna thupha ahi zongin, i Pa Pasian i it tawntungna thuphate le Kha Siangtho Pa Pasian i omkhoppihna, thapiakna, lungnop lungdaihsak, daupaisakna, nopsakna, vantung thupha namcinte, tuni-a Pasian zahtak, Pasian biangpai note khempeuh tung le note tawh kisai bangpua kimciat tungah i thupha teng tung hen la tawntung kip pai suak ta hen. Amen.